PCIC detein suspeitu na'in 10 ne'ebé alegadamente envolve iha atividade jogu ilegál iha Oekusi. Portavós Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál Nasionál, Mário Tavares, hateten, foin lalais PCIC hamutuk ho Servisu Nasionál Intelijénsia halo operasaun iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, hodi halo inspesaun fatin jogu iha RAEOA. Iha operasaun ne'e, autoridade detein suspeitu na'in 10, tanba alegadamente envolve iha jogu ilegál no burla informátika, no mós halo identifikasaun ba traballadór 100 resin. Daudaun ne'e, ekipa Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál Nasionál no Servisu Intelijénsia Nasionál kontinua halibur faktu sira iha fatin jogu ne'e, molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Atividade sira-ne'e halo iha call center ida iha Oekusi ne'ebá, i daudaun ne'e ekipa halo hela dilijénsia sira hotu atu desmantela organizasaun ida-ne'e. Hamutuk ho entidade sira hotu ne'ebé mak servisu hamutuk, liuliu komunidade intelijénsia sira, prepara hela atu aprezenta suspeitu na'in 10 ba iha prosesu ida-ne'e. Atu informa ba ita-boot sira katak online scam refere, buat ida online scam ne'e, iha ida agora daudaun sira halo ne'e envolve ba zona Ázia nian. Iha fatin seluk, sosiedade sivíl Nelson Belo husu Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál Nasionál atu halo investigasaun kle'an ba timoroan sira ne'ebé sai matadalan, prejudika imajen nasaun nian. Jogu sira ka bisnis sira ne'ebé maka mai estraga nasaun, labele husik de'it. I labele mós husik de'it timoroan sira ne'ebé maka halo kooperasaun ka loke dalan, ka sai matadalan ba jogu sira ne'ebé maka ilísitu, jogu sira ne'ebé maka estraga nasaun, labele husik de'it. Tenke hanoin katak dehan nasaun ida-ne'e dura ba jerasaun ba jerasaun. Tanba ne'e maka labele utiliza fali jogu sira em nome de investimentu, maibé la'ós mai investimentu, mai estraga nasaun. Ida-ne'e mak presiza haree, ne'ebé viola ita-nia regra sira-ne'e, ita husu para halo investigasaun i lori ba atende ita-nia regras formál sira i judisiária nian iha Timor-Leste. Iha operasaun ne'e, PCIC no Servisu Nasionál Intelijénsia identifika no prende evidénsia sira hanesan desktop besik 90, laptop 10 resin, telefone besik 200, access point wifi ida, router Starlink nian rua, SIM card 100 resin, no mákina sura osan ida. João Carlos, GMN.